Dakkel baligi iti munisipyo ti Togon, ti panakagunod da ti pamadayaw, iti napalabas a Governance in Action Working Towards Inclusivity and Safer Cordillera Winog Gawis Awards, ti Office of Civil Defense. Report manibot kini Jezreel Kate Lapisar. Imbingla ni Nurse Rosan, manipod iti Municipal Health Office ti Togon Benguet, dagiti inaramid da tapno mairaman kas finalist iti special recognition iti individual awards. Kinunana, nasukimat dagiti amin a kontribusyon kanti akam na para iti prevention, mitigation, response, rehabilitation and recovery no adda ti didigra. Tapno mo't mapagtalinaed tinapintas a serbisyo da iti umili, agtultuloy ti panangipaay kan panagtungpalda iti mandato a sinapataanda. Lahat sana ng mga services is maramdaman ng community or malaman ng community about disaster risk reduction and management in health. Malaksid iti dayta, nagunod ti munisipyo ti Gold Award para iti Local Government Emergency Management and Response Teams iti Advanced Category. Ipanpannakelda dagiti nagduduma a best practices da, pakairamanan dagiti trainings kadagiti Barangay Emergency Response Teams, tapno mapapartak ti panagresponde no adda ti emerhensya. Sometimes kapag tumatawag ang barangay sa amin, may emergency, it takes us time to respond. So what if we will train responders from the different barangays, from the different 9 barangays para mag-respond. Sila na yung magiging initial response na. Nabaligi daytoy a programa nung pay adda ti parikot iti logistics ken materyales para iti trainings. Subsuportaran met ti lokal a gobyerno ti Itogon dagiti naduma-duma a programa para iti disaster response. We conduct series of trainings every year sa mga new responders natin. Ang daming gustong mag-respond pero hindi nila alam kung anong gagawin. Impatang ti opisyal, abaligi ang nagunod dati pa madayaw gapo iti panagtitinulong ti tunggal maysa nang nangruna no at dati mapasaran adidigra. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.